Jirbis Group ben rong arada tumapan preja mahormu kerap kapajir pensi International Women's Day talondun. Dipu Civil Hospital along konta isi sose moma me kachathornang. Dilai along brown sugar abeha klembang bangpli kachingnang. Kardom pini prime tama berta long pen neli berta thanmang phi sami juli bepi nonar jik tha bertang ton pen rong arat sarpisar phula pen aklemang phara tuma phan pregjam ki jo hormu peri koralu mate notebooks pen pencils la pen dowa hehu rondam si Jirbis Group pen so arlo arani katalon padodun Pini sominder adang piso arlo arani katalona long pacheton dun si dipu arong sopi pen atok anu adim tari adong kramsa arong pen ingleng arong along Jirbis Group atum pen pregjam ahormu keron kebak padodam si hadak arong arara pen International Women's Day ning arong aje pen talon pon rapetlo Jirbis Group amai pi phudang rong pipi lapen kongchun bang pi charni bepi atum pen japon linsi Jirbis Group along klembang pi atum doan taria dong along pale dampen pini kopia potsi so arlu arani katalonang kopma aputhak klardak pen rong arada tuma phan than pachini pon Pini ladak difu lamding road along kramsa rong long nili tum Jirbis Group pen International Women's Day nangatalon na theke la ko heblo nili tum pini arias International Women's Day pachuning ta nili tum Jirbis Group mane nili tum itu NGO ta kali kopilo ko self help group la son ta kali tum Jirbis det se chela pang chom se nili tum bangso ideas pang kamatha International Women's Day boleh celebration ke asal son dogo. Tapi ni litum bangso ke claim long nak cerap tu nak tum ta topik. Amen mention pun labun eda tahai meni lo right now ni bang. Kemudian kita ni litum der Jirbis Group der pusita me jam no ni tum der lagi pacun kali. Litum long nak cerap tu college lecturer mem tanan pun bangso Women's Day puthak alang aning cing sampai si alang ni tanak itu litum long. Tapi son lo Jirbis Group tum anu tinta ni tum han. Nang cerap tuntu, nang pinya pajir do, so join sini tu pini ladak, bangso International Women's Day ke ladak ni tu ladak rong asal peni itu jingrum long long. Laso api International Women's Day katalon ahim kedok ingthansi haladak arong arara tumaphan lapen osomara tumaphan kecho ahormu pendanglok kodalo peri lapen dowa yehu ronteka Jirbis Group pen lapuan atok anu adim along Wang pen rong arara tumaphan ason ahormu keron kebak pen pini International Women's Day katalon ning arong kachipi pon thek lake choro re un pusi rong arar la pen rong asaratum Jirbis Group atumaphan kachoro pajir International Women's Day kadak mijung area kramsa rong na tu kewang ke ning arong pikro tapi ning de chithelo si kadak Kombination mukha ta hilu sarkar pen thang na kerap ta long le ni tum ke hilang tum so na jage bang ni arong ulu hidup ka darat along haya pi choy ape smart tum bhan kita pin na gero ke ko si alal to ban niat long le churu News Desk report Karbi Anglong live West Karbi Anglong Amri constituency kaparlo chupilang so mondoli along kedamtang ni phai therepo pen ni phai trok pen ni phai nerkep an ni thoma farman kapaman pon ingdeng plikebra nerkep ni jang Karbi Baptist Association amai pi mesen pen pajut pon ni jang Karbi Baptist Association ahin pen kapatir pipon bangso amai pi along pirthe adang damra birta keme thandam non akam angdeng PEC angdeng so nerkep along pen enponsi Seva Bharat coordinator Borsing Tiso Lapen, EBC Evangelist Harmon Rongpi Ahin Pensi Arnamalang Thanpar Jupon. Labangso Nijang Karbi Baptist Association Arlo, Kedo Kado Kave Inkorahini Amonduli Angbongpen, RV Kejang Wok Penajok, Eden Bari Baptist Monduli, Karbi Langpi Baptist Monduli Pendanglong,
katlo ka ve long trip ho amondulia tumsi chetong dun unchotlo sang ho tum Jesus Christ ari sang ho tum natum kidu bele Jesus phigidun gali kithai o bele Jesus phigidun gali latum ka prepare tum lo du matum okiri tum okibe latum bonta arna ma Jesus lo latum ka pilo kidun kan pepos kidun lo pulolang te latum misaya bachini pemelo latum ka pepolo pulolang te latum Jesus ke ana masopo buchini pembe posi latum methang ajar anet metang kam cukramo metang provision kadto ko chi upu ahe mari apiso so chi upu sila tuge kopilo ke klen ke jiso phiduno ulukun chipen hemari rongphar karbianglong live Pirthe adang ni marli arani katalon pen pache tondun si pini hanjang langso Sports Association asai hemalong BJP Mohila Morcha atumta ni marli arani talondun Bharatiya Janata Party Mohila Morcha ahin pen kapatir pipon Pirthe adang suarlu arani katalon pon along ada porphai kep malong pen ason ason kachepate asai paman pon Bangso phi raramai pi along kareng teron pi pen mai kachari pon along moromi marak ahin pensi mai ke phalam the than pachini pon mai along aluhi sarpi aman pen sikatok bp manpeng aluhi aman pen bokajan MLA Dr Numol Momin MAC Mukut Mahanta BJP KADC Dunmaipu Roland Kiling Pendanglong ki ongdung man ke dotum chetongdun non BJP kachari pon asorkar pen soarlo atuma phan asona sona sai dengpi pon bomlo lasi non nangkileji MLA kiliga hotta nimarli atum kachara kacheto dunnanji akenang sot thetan lasi nimarli atum ningisi kido kethak akenang sot puta mai along MLA Dr Numol Momin pen ningche pon Pinila bangso amai along kachetong dun Nilip Deopani Sarupathar Bokajan Lapen Borjan MEC constituency angkang pen pangrum si kadu kawe bang pharup ho so se nimarliatum chetong dun Karbi Anglong district ahempi along kedo anong kachathang lapen Karbi Anglong arat ning kachatheklong Dipu Civil Hospital along rihing ami kavedera jok ghonta esi so se kangting siring kedona Lang ikta laki Karbi Anglong arat ning kachathenai Dipu Civil Hospital hemlo Kopia phansi momami penle Dr Narsatum keklanarello Akat heang padolong liputong Narsatum kibihek momami pen keklanaretma Mate kangting si kenangji putong lapuson asai keklema Kali laki Dipu Civil Hospital along mi kavisi Dr Atum mom ami keklan pensi se kelang dona mohor Ahok lake Dipu Civil Hospital along rihing ame kedam joya job ghonta isi sose kangting siring pensi Dr Narsatum pendanglok kisu kachelang atum do anta kangting siring pensi dothak nang koklo Karbi Anglong ahem pila pen Karbi Anglong araratum ning kachetheklong lapen kethenai Civil Hospital along ghonta isi sose kangting siring buabangke manghu meme binong Karbi Anglong Autonomous Council pen humni humthom DG Biko Apita lapuson momami pen se kelang nangkok abangke kelang kapangkrea jokpusi se kachelang araratum pen ningjepon Rongsopi along amat jong si lapuson pulote kupuson se kaprek adim kelang pon thekpo puta ningjepon thu News X report Karbi Anglong live Dilai Police atum kakuruk donahut Gram Pharo truck brown sugar lapen bangso along kacherabdun bang pli atuma phan ingnang che Bhang lapen prek jam rakia hormu jong hele ne pusitami kangton jalam chethan letlelang Lason si kedam tang thang thang ni phai truck si arni Dilai Police atum Gram Pharo truck brown sugar lapen inut so arlu anparta bangke thoma bang phua phan nep ingnang long Birta kelong duna tengke NL05B 1157 a number Nagaland pen Nogaon ka chilenga basalong Dilai Police atum kakuruk dona hotsi labangso brown sugar longponlo Laso ahut Nogaon district number 2 Siguri Lilapara Rongasor Musat Kusida Begum Silchar district Amraghat Bajar Asor Imran Hussein Nogaon district Naramari Fultula Arongasor Main Udin Lapen Nogaon district Utmari Arongasor Jamal Udin Atumaphan nep ingnang ponlonglong Kenep dunlong labangso brown sugar hithi ador lake lak ingkora pho andoji pusi police atum kahon the pado
News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini Prime Tama Birtaki, Lapon Sikang Ton Iglon, Domi Thakmi, Kardong.